Sergio Chifín. Sus amigos y él nuevamente aquí, sonrisas traerá para ti. Ya llega con Gasparín, la diversión sin fin. Con su gran bondad, él da su amistad y no le importa la edad. De sus amigos conocerás al que no es muy capaz, y verás también al que vive bien burlando a los demás. Hay quien te conquistará el corazón y quien trae toneladas de acción. Amigo de Gasparín, es todo un orgullo ser. Más amigos él quiere tener, él desea que uno más seas tú. Todo listo, Gasparín. Jugaremos béisbol durante todo el día, ¿sí? Ay, lo siento, Fantasmín, pero tengo una cita con Wendy. ¡Demonios! ¡Qué mala suerte tengo! ¡Nadie quiere jugar conmigo! Bruja Wendy y Bruja Hazel. Thank you.
enojé, Gasparín, que yo solamente quería que jugaras al béisbol conmigo. De veras, Wendy, yo no fui. Fue el argentino fantasmín. ¡Ay! ¡Gasparín, vení a jugar conmigo! ¿Qué esperás? Vení, yo jugaré contigo, pibe. ¿Qué dije? Guayacol, bueno para el dolor de muelas. ¡Ay, ay, este terrible dolor de muelas me está matando! Bogar, bogar, cantar, pescar. ¡Ay, ay, ay, ay! Pesqué algo muy grande, inmenso, recontrabomba. Con esto tendré para 3 días. ¡Allá va! La mejor curación para el dolor de muelas es preparar un cuervo, ya sea asado o frito, y comerlo lentamente. Es mejor prepararlo en chow mein. Así que le voy a servir como remedio contra el dolor de muelas. Eso es todo lo que quería saber. ¿Ay? Jefe, jefe, soy el único cuervo en el mundo que sabe cómo curar el dolor de muelas. Jefe, si muero, el secreto morirá conmigo. ¿El secreto? ¿Cuál secreto? El secreto de congelar el nervio. ¿Congelar el nervio? Me parece lógico. Ahora ponga la cabeza dentro del congelador. Sí, sí, sí. Y ahora lo congelaremos. Congelar a un gato, esa es mi pasión. ¡No me curaste! Calma, jefe, calma. La mejor cura es usar el viejo remedio. ¿Eh? Ay, sí, sí. A ver. Y cuando cierre la puerta... ¡Tain! ¡Adiós, muela! ¡Ay, me parece lógico! ¡Despídase de su muela, jefe! ¡Que yo me muero de dolor! ¿Qué te lo dijo, nene? Muy bien, amigo. ¡Abra esa boca! ¡Listo, amigo! ¡Le puse un puente nuevo! ¡Véalo! Y ahora terminaré el relleno.
Sus problemas terminaron, amigo. Hasta luego. ¡Oiga, doctor! ¡Doctor! El doctor, se me salió el relleno. ¡Mire! ¡Ah, tú eres el cuervo, no eres dentista! Con tu permiso, jefe, pero yo subo y luego bajo. Jefe, lo que necesite es una amalgama de oro. Lo mejor es usar remedios caseros. La función va a comenzar. Soy Toribio Mucha Plata, director y productor de películas. Todos ustedes han venido a ver a mi nueva estrella. Así que, esperen solo un poco. Primero, les contaré cómo la descubrí. Hace un año más o menos, llamé a mis colaboradores y les dije: quiero que salgan a la calle y me encuentren una nueva estrella. Viajen por todos lados, gasten una fortuna, pero tráiganme una estrella para que actúe en mis películas. Para los gastos, aquí tienen mi tarjeta de crédito. Sean espléndidos. Y vaya que fueron espléndidos. Gastaron a más no poder. Y siguieron gastando. Con muy poca suerte. La mañana me llegaron las cuentas. No puedo creerlo. $2,000,000. Son ustedes un grupo de incompetentes. Les voy a demostrar cómo se descubre una nueva estrella. Al momento encontré una bella y sensacional figura. Señorita, usted es exactamente lo que estoy buscando. Hermosas piernas, bellos ojos. Y ahora quiero oír su voz. ¡Sátiro! No pasa nada, oficial. Soy Toribio Mucha Plata, director y productor de las mejores películas. Al fin logré identificarme y salí libre. Y otra vez a la casa de talento. Buenas tardes, soy Toribio Mucha Plata, director y productor de películas. Jefe, este sujeto dice que es productor de películas, pero creo que es un espía. Debemos llevarlo a la comisaría. ¡Policía! Soy Toribio Mucha Plata, director y productor de las mejores películas. Y otra vez a la casa de talentos. ¡Ajá! ¡Un nuevo George Raff! Esperé a que saliera. ¡Espere un momento! Soy Toribio Mucha Plata, productor y director de películas. ¿Ah, sí? Pues silencio, cámara, acción. Así que usted es Toribio Mucha Plata. Productor y director de películas, amigo. Y yo que lo estaba confundiendo con un vendedor fracasado. Pues si busca usted talentos...
don't listen to those who tell you that clothes make all the difference in a man. I say that, instead, what goes on your head affects you more than clothing can. Now what makes me so gay and debonair? Your socks, your gloves, your long and silky hair? Why, it's none of those that makes the people stare. Why, of course, it's this, the topper that you wear. Think of all the famous men of history. And I think that you will soon agree with me that their choice of hat is certainly the key to their well-developed personality. Think of Robin Hood, Napoleon, MacArthur, or of Zorro, Sherlock Holmes, or Davy Crockett. You can go on till tomorrow. Every one of them, I do declare, chose his hat with the greatest of care. Oh, when you're wearing the right kind of hat, no one looks at your tie or cravat. No one gives a hoot about your style of suit if you're wearing the right kind of hat. When you put on the right kind of hat, well, no one cares if you're skinny or fat. Let me tell you this, you can never miss, and your pockets will never be flat when you're wearing the right kind of hat. Soy versátil, soy sensacional, puedo hacer la de Maurice Chevalier o también de Napoleón. Oui, allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Muss einer zerstreifen, was nüder muss reichen, was reichen suchen. Para los gánsters de la época de los 20 en Chicago, para eso me pinto, solo vea usted. O también puedo cantar como cantaba el gran Maurice Chevalier. We'll never be fat when you're wearing the right kind of hat. Lo atrapé, ya era mío. Un talento como el de ese gato no lo iba a dejar escapar. Bien, una gran estrella requiere de un gran nombre. Clark Gable, Henry Fonda, Henry Mancini, Henry Ford, Henry Kissinger, Chaplin, esos nombres están quemados. Jerry Lewis, Cantinflas, Popeye. Basta. Comuníqueme con nombres artísticos ilimitados. Páguenos $50,000 antes de que comencemos a pensar. Nombre, el gato. Sí, el gato. Le queda perfecto, pero le falta el apellido. Se llamará el gato Bulnes. ¡Ah! Ustedes no sirven. Let me tell you this, you can never miss, and your pocket will never be fat when you're wearing the right kind of hat. Ahora que Big Daddy sacó su nuevo disco, podremos ser la sensación. ¡Cierto, amigo! ¡Cierto! ¿Ves? Ya oigo sonar mis tripitas. ¡Tengo hambre! ¡Yummy, yummy, yummy! ¡Ratones! Go, man, go. Baby, baby, don't you know? I like to go, man, go. Lay it on the piccolo. ¡Para, gato! ¡Es una obra de arte! ¡Agarra la onda, maestro! Es una vibración de la ansiedad, maestro. Un momento, ustedes son ratones y yo soy un gato. Supuestamente debo comerlos. Mejor piénsalo bien. Esta es la nueva generación de genios. Nosotros no nos arriesgamos. ¿Oh? Este gato debe irse. ¡No!
¡No van a poder detenerme! Ahora voy a tocar en esta trampa. ¡Este gato me desespera! ¡Me saca de quicio! ¡Me saca de juicio! ¡Me saca de...! ¡Los tengo donde quería, presumidos! Querido menino, ahora sí que te la buscaste. ¡Las pagarás! ¡Lo hicimos! ¡Voló! ¡Así es! Ahora sí, a descansar. Eso es lo que pretendo hacer. Yo ya estaba muy cansado. ¡Vaya que son unos incautos! ¡Es mi oportunidad de atraparlos! ¡Ese gato debe aprender lo que es una derrota! ¡Miren qué cigarro tan raro! ¡Y ese helicóptero se ve lejos! Y ahí está el gato con un vaso. ¡Se ve muy real! Parece que está vivo. ¡Por supuesto que lo estoy! ¡Puro surrealismo! Es una protesta contra lo tradicional. ¡Café caliente! ¡Casi hirviendo! ¡10 centavos! ¡Ahora sí acabaré con ellos! ¡Ten mucho cuidado, muchacho! ¡Demasiado caliente, ¿ves? ¡Como el buen gas! ¡Ganaron!